Number one te, ami janibole, ama khan janibole tu, ama khan tu state aro union territory, state nohoile tu union territory TV bi hi koa ase. Hoile bi Government of India pra tu hoile itu naparibo koi kene FNT, Frontier Nagaland Territory, itu hi loi lobi. Itu te ase executive power, legislative power, financial autonomy. Etu lobi koa karne ama khan toh thik ase koi kene ama khan toh monjur kuri kene loise. Tate ki ase koile, bhal pra janibole, financial toh ama khan ke toh separate dibo. Etu pra toh le education amar youngsters, kiman educated unemployed youth, etia college te thaka, university te thaka, puri kene khotom hoa, etu khan sob jate ama khan logote separate dibo. Etu time te ama khan pabole toh tate ase fourth grade, third grade tu dibo, aro tate wages, aro amar Eastern laga force ki ase tu dibo koa karne amar educated unemployed youth tu tate hi thakibo koi kene etu prai sob hobo na ki koi kene ama khan tu tate mon khushi pai kene khara korise. Aro ase development. Etia tak toh ama development toh thik nai. Etu para development toh bhal development. Ketia ama khan logote separate financial autonomy dibo, ketia lo ama khan toh ENPO jurisdiction te toh bhal bhal development pabo koi kene tate monjur hoise. Aro kile tate ama khan logote secretary toh separate dibo, aro legislator etu khan toh separate dibo, financial separate dibo koa karne moikhan tate monjur hoi kene FNT tate monjur hoisile. Hoile bi etu etia tak etu final nohoa karne toh ama khan toh khushi napoa karne joldi etu dibo lage. Etu demand toh joldi solve kuribo lage, declaration dibo lage koi kene aji toh jama hoi ase. Amar age te koa khan koa karne moi sob toh date and time sob ase hoile bi koa karne etu toh repetition nakobo. Etu karne ami ama khan toh aji jama hoi ase. Etu toh etu kun pra etu rasta toh block hoise. Etu ama khan etu janibo lage. Kun leaders, kun pra etu future, especially educated unemployed youth, ama khan toh kote thakibo, kote rakhibo? Apna khan bhabi sabi. Etu karne etia laga FNT tate sob ase, development bi ase, aro ama khan job opportunities ki ase, etu bi ase. Etu karne ama khan toh etu pabo koi kene tate khara korise. Hoile bi aji toh etu rasta block kuribole kun khara kuri ase, kun leaders, amar ENPO manu kun ase, etu khan hoile toh tai khan logote ama khan nijor nijor aji yate jama kura khan pra tai khan logote kobi. Apna khan toh wrong rasta te jai ase. Future toh janise na jana nai? Future te ama generation toh kote rakhibo? Development te, job opportunities te ama khan kote rakhibo, etu kobi. Aru etu kun manu hi, kun leaders hi, etu te against kuri kene, FNT ke against kuri kene kun ne kam kuri ase, tai laga responsibilities hobo de. Etu aji tohle ama khan, etu te ama khan stick kuribo lage. Ama khan etia aru kobole ase, aji toh ama khan yate jama hoi ase. Etia aji toh etu fulfill joldi nohoi. Etia MP election hobo, election model code of conduct. Etu hoile toh nohobo. Etu karne etu age te ama khan aji jama kura tohle etu age te joldi etu signing hobo lage. Aru ama khan ke draft toh joldi dibo lage koi kene, joldi solve kuribo lage koi kene aji jama hoise. Jodi etu nohoile tohle ama khan toh another course of action etu karne ama khan jabole ase. Etu para sob mon te tu bhabi kene thakibo karne etu kotha koi ase. Etia amar Konyak hi nohoi, ENPO, ama khan eke logote khara kuri ase. Jodi etu failure hoile, ama khan to kote rakhibo, kote thakibo, keneka hobo? Etu bhabi kene ama khan eke logote mon milai kene thakibo de koi kene etu kotha janai di ase. Ami ekta, duita question hudibo, apna khan to respond dibi de. FNT ke ama khan support hoise na howa nai? Respond dibi de. Support hobo na nai? FNT karne ama khan eke logote khara kuribo na nai? Next course of action ki ase, tate ama khan eke logote mon milai kene, etia ki ase, jodi etu fulfill nohole, ama khan eke logote khara hobo na? Aru last laga kotha hobo, state demand, ama khan ki ase, etia state demand tu 2010 para ama shuru hoi kena ase, etu para tu ama khan ketia bi back nohobo na? Thank you. Etu dia ama khan khara kuri kena thakibo. Ami khan aji laga rally tu hoile tu etu last ase, kun bi nabhabibo lage. Etu tu hoile ami khan start kuri ase, bhabna kuribo lage. This is just a beginning, a fight, collective fight. Until ami khan laga demand tu fulfill nokura tak, ami khan tu norukhi kena, ami khan laga demand la opor te ami khan mon mili kena, kineka ami khan shuru kurise, kineka grassroots level pra, kineka etu aji laga tu hoile tu people's movement ase. Etu karne mon mili kena kineka aise, aji bi ami khan laga bhabna kura na punja tak tu ami khan mon mili kena ami khan tu fight kuribo de koi kena etu mon te rakhibole karne etu koi di ase. Aji ami khan leaders khan ke bishi criticize kure, negative comment kure, tai khan ke ami khan biya kotha kure, hoile bi ami khan tu aji ki laga status te ase, etu tu koile ami khan la leaders khan, aji ENPO laga officials khan, top team khan, tai khan tu gumai na nai de, leaders khan tu gumai na nai de, bohi na thaka nai de, sob manu etu karne mon di kena kam kura karne aji etu la status te punji ase. Etu karne ami khan tu mon mili kena tai khan ke Isor aru prarthana kuribo lage, tai khan ke wisdom dibo karne, tai khan ke ami support kuribo lage. Kineka ami khan start kurise, etu nisna tai khan ke support kuribo lage. Etu nisna ami khan la ENPO bi, ENPO la leaders khan bi grassroots level te iman ta takat ase de koa laga aji dikhi lobo lage. Aru etu nisna ami khan laga demand tu ki ase, etu fulfill kuribo lage. Ami khan rukhi kena kam kuribo lage. Aru etu ami khan logote betray nokuribo lage. Aru ami khan ke biya pabole nadibo lage. Aru etu tu ami khan la mon te ami khan public khan bi, ami khan bi mon di kena kam kuribo lage. Ami khan la demand tu, Eastern manu laga demand, our demand and our voice is very loud and clear. The government of India must not play with the sentiments of the Eastern people. Ami khan la sentiments logote nakhelibo lage tai khan. Ami khan laga demand ki ase? They should present the final draft before declaring the election model code of conduct. This time the parliamentary election boha agete tai khan etu present kuribo lage. Aji ami khan la kotha ki thakibo lage kole, etu ami khan la demand tu fulfill kura nai koise kole, etu parliamentary laga election tu conduct kuribo nadibo, Eastern laga mati de koi kena ami khan tu bon rakhibo lage. Aru etu issue de, etu laga ami khan la demand tu, and the government of Nagaland should support our demand and they should not try to manipulate or divert this issue. Kile kole etu issues te tai khan support kuribo lage. Aru ami khan sob mon mili kena kam kuribo lage. If we want to see our nation, our country, if India wants to see our nation developing, should start from the eastern part. Should start from the eastern areas. Eastern area para start kuribo lage. ase, then only India can be called, a nation can be called as a developing country. Etu karne ami sob manu na uthi kena aji laga rally tu koto last hoi. Ami laga bhabna na puncha tak tu mohan mon mili kena kam kuribole koi kena aru ami laga demand fulfill kora nai koise bole tu ami khan sob manu, ami khan ki another course of action ki ase, tate bi ami khan hesitate nokuri kena ami khan mon mili kena ami khan etu tu bole tu action part lobote koi kena ami khan mon mili kena ekelogte age te jabo de koi kena etu short te koi di ase. Long live ENPO. Thank you. Chairman Judy Radey, GS ENPO, VP ENPO, President KU, KNSK, KSU, Brother Oka, Reverend Ashok, District Chairman, moi hodai morom kura Konyak CDA manu aru Mon Town manu khan. Moi aram kuribi, olopman koi dibole ase. Ami tu poila laga step demand olop koi kena apna khan ke aji koi dibo. Ami khan Nagaland te state koa tin, etu din pra discriminate kuri kena aha. Etu karne Village Council Chairman, Gaonbura, etu khan pra state demand kuribo lage le koa karne demand kura aji ki laga busi ena ahi ase, apna khan ke etu olop koi dibo. Etu olop sob manu huni kena thakibi. Ami khan opor te aji ami khan manu khan Konyak to kineka dusra mini kaja hoi kena jai ase, kineka hoi kena Naga underground faction te kole to Konyak manu hi faction kuri thaka. Etu sob to apna khan ke olop koi dibole mon ase. Ami time olop lobo. Biya napabi. Ajikali Covid time te Konyak manu khan bahar te mini kaja hoi kena kiman dukh pai kena khoraise. Apna khan bi jani ase hola. Joa bar Manipur te ek din dui din dhari etia jhagra kura ke Konyak laga youth khan mon khora hole kiman dukh paise. Yate ekta state te bi 500 opor te ami khan Konyak manu khan dukh poa laga karne state demand kura apna khan etu jani hobi. Dusra nishna commerce kuri kena, manager hoi kena, officer hoi kena, ekta factory te joa nohoi. Mini kancha hoi kena, labour hoi kena, 300, 400, 3000, etu poisa khabole jama kura karne ami khan etia bishi dukh poa, etu karne aji ami khan demand kura toh eneka loi ase. Politician manu khan toh next election te kineka olai, etu karne concern kuri na etu kotha kore. Ami toh public leaders, Konyak apna khan pra etu kuribi bole koa laga kotha. Apna khan young generation toh kot jaga te accommodate kurile hobo, Konyak laga foundation toh kot jaga te pra bonaile hobo. Etu karne kura ase. Ami ki kobo, etu toh manise koile toh apna khan janibi. State demand kura te ami khan lukai kena kura nohoi. First ami khan UT mangise 1979 phale, yate brother Hoka bi ase, tai general secretary thakise. Koile bi underground nichu manu khan pra etu namangibi koa karne difang hoi jaise. Etu basada aro camp hoi kena mangibo kore to koi underground te bhoi bhoi sob manu ka bhoi hoi kena aha to. Ki hoile bi mangibo lage kore koa time te ami bi warning bi bishi khaise. Ami ke namangibi kore bi bishi paise. Hoile bi apna Konyak manu khan to kot jaga te rakhile hobo. Iman backward hua. Dusra mini kansa Dimapur te, Kohima te, 10,000 opor te Konyak youth khan thaka karone etu khan to ami khan para kiba ekta state pale etu jaga te khorai lihi paribo koi kena demand kura ase de. Ene demand kura nohoi. Apna foundation banabo karone etu demand kura ase. Aji yate thousand of thousand action te graduation te jai ase, graduate hoi ase, service napai. Ki hobo, underground te jua manu khan sob tu apna dikhi ase to. Kiman candidate kuri, kiman educated manu thaki, etu khan bi sob tu etia tu upai nohoi kena mangi kena bi khabo hisab te underground bi jua Konyak manu khan bishi hoi jai ase de. Bishi hoshiar kuribi. Bishi hoshiar kuribi. Apna khan opor te ami demand kuri kena central ke ahai ahai kena jai kena central leaders khan tai khan ahai kena ami khan laga development bi sai loise, ami khan laga living standard bi sai loise, ami khan nuara ke sai loise, ami khan discriminate kuri kena rakha te tai khan bhal para sai kena etia toh tai khan para take up kuri kena jai ase. Ami khan eneka central leaders khan logote koa time te apna khan para toh leaders khan thik nai, poisa khai dise, ki ase kona bishi hoi ase. Hoile bi, etia toh Union Home Minister ahai kena apna khan ke ekta commitment di ase. Etu biya na kuribo, kuribo, etu toh hoile etia apna opor te ase de. Ami khan toh para logot kuri kena ahise. Etia etu nuaribo, paribo, apna khan opor te, ami khan politicize hoi kena, kiba hoi kena thakise koile toh, etu dibal hoi jabo. Etia toh, ENPO leaders khan, Konyak leaders khan, tribal leaders khan para bhal kam kure na biya kam kure, apna khan opor te ase. Tai khan toh sob toh etia toh Union Home Minister yate ahi kena apna khan ke commitment dise toh, misa nohoi toh, toh hosa koi ase. Tipo hoi kena fail hoi, tipo hoi kena fail hoi. Ha, ami ENPO Konyak president thaka homoi te tinta Union Home Minister, Sushil Kumar Shinde, Rajnath Singh, Amit Shah, etu khan logot tinta ke deal kurise de. Tai khan bi agree hoi ase. Hoile bi kam nohoa etia tak thaki ase. Etia toh ki course of action lobole ase, apna public opor te ki decision lobo, etu hi lobo. Leaders khan para kura nohoi, public movement, it is a people movement para etu logote koa ase. Etu karne etia toh take up nakuribo, paribo, nuaribo, apna disunity thakise koile nuaribo, unity para thakise koile pari jabo ami khan. Etu karne ami khan sob manu toh unity para etia bi eke logote fight kuribole jabo karne sob manu FNT toh ami khan logote advance karne 10 years te ami khan parise koile toh aro state te jabo. 10 years bhitor te FNT toh ami khan thik para dhuribo nware koile toh harai jabole bi thaki ase. Etu karne hoshiar kuri kena apna khan FNT lobo koile tai khan commitment di ase. Eta before election code of conduct te tai khan dibo koile commitment di ase. Etu khan nwari tai khan nadi dusra course of action ki lobole ase, etu ra apna khan agenda te rakhi lobi. Etia toh tai khan commitment dia toh election code of conduct te tai khan dibo koa toh etu tak hi ami khan toh sai thakibo. Nohoi koile toh apna khan laga opor te hi ase de koina ami iman hi short te koi di ase. God bless ENPO, God bless Konyak. Thank you.